Kemana kita nih di pagi ini? Mau ngambil sampah di mana dulu? Apa kita masuk Jalan Bekicot Raya? Jangan dah. Kenapa? Banyak anjing galak sono. Ya abang enak lo lari. Langkahnya kenceng-kenceng jauh. Ah, kemarin kita berdua di Uber Helder, gua kabur, Heldernya nyamperin lu nyium tangan. Kalau manggil gua lagi. Ah, kalau begitu kita ke Jalan Banci 1. Istirahat dulu deh. Semalam habis nonton dangdut. Aduh, 3 album sampai omak bewoknya rontok. Lihat-lihat dong, Bu. Main lempar-lempar aja. Habis Bang Komeng, biasanya kan muter-muter ke rumah-rumah ngambilin sampah. Nih sekarang kok malah molor di sini sih? Bukannya mau molor, saya nungguin si Adul, Bu. Ah, bilang aja. Dasar malas si Komeng ah. Mentang-mentang putih loh. Orang nyangka jawaban orang barat loh, kerja di pabrik kapur. Kena. Kuat nggak nih gue senderin? Aduh, gue lagi. Kuat ya. Tidur dulu deh. Dia pindah. Jangan pindah. Melempar-lempar aja nggak ada sopan santun, lo nggak sekolah lo? Lah, ada orang. Ada orang, ada orang. Emang gua apaan sebut bako? Lagian abang ngapain tidur di situ? Orang tidur di pos sono. Di pos sono, tidur di pos sono. Gua mau tidur di badan lo. Saya nggak tahu ada orang, Bang. Maaf. Ah. Ah, nggak jadi-jadi nih. Aduh. Waduh. Bu, Bu, jangan. Waduh, Bu, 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 saya balas, Bu. Bang, bang. Wah. Aduh. Waduh. Lempar yang kecil, lempar yang gede. Wah, ini lo di sini gua cariin lo. Hei, gua cariin lo. Gua cariin lo. Orang-orang udah kena macet, Sudirman, Thamrin. Ini mah jalan kita ngosong aja ya. Kalau lu aja lagi gang. Padahal mobil kita 5000 cc. Ah, baru bisa siapa tuh lihat apa? Jangan lihat kenceng nih. Apanya? Cium baunya. Wah. Oh, enak. Ini rencana kita nih di pagi ini mau ngambil sampah di mana dulu? Apa kita masuk Jalan Bekicot Raya? Jangan dah. Kenapa? Banyak anjing galak sono. Ya abang enak lo lari. Langkahnya kenceng-kenceng jauh. Ah, kemarin kita berdua di Uber Helder, gua kabur, Heldernya nyamperin lu nyium tangan. Kalau manggil gua lagi. Ah, kalau begitu kita ke Jalan Banci 1. Jangan, jangan situ banyak orang gila. Oh iya, banyak warga. Ah, banyak apa? Warga lu. Ya kan abang. Keluarga Keluarga saya bukan keluarga gila. Terus keluarga apa? Sarap. Bang, Jadi kita kemana? Ke kos-kosan cewek aja, Bang. Kontrakan-kontrakan cewek. Kenapa tuh? Enak, Bang, cakep-cakep. Udah begitu, sampahnya wangi-wangi. Nggak kayak sampah Pak Haji Udin. Apa segala isi perut dibuang. Kemarin terakhir, Bang, istrinya dibuang. Yang diplastikin tuh. Pantas berat banget. Ada bininya. Iya. Oh, aneh ngobrol di pelbak. Iya, pas dituang, ibu. Udah masih bawa ulekan lagi. Lagi gado-gado dia. Iya. Ya udah, berarti ke tempat Cewek-cewek. kosan cewek. Ya kan? Iya. Kunci kontak. Masa udah pakai kontak nih tinggal begini doang. Oh, kagak. Tolong ya. Iya. Ini kerja pertama kita. Kayaknya berat banget nih. Hah? Berat. Sampah lama kali, Bang, belum dikerok. Daki lo belum dikerok. Lu naik-naik aja lo. Ini kebiasaan nih. Ntar kita berantem lagi nih. Kali-kali. Kali-kali sungai-sungai. Ganti yang bawa. Yang bener apa? Saya kan nggak bisa nginjek gas ya, Bang. Bisa nginjek gas. Udah, ini metik nih. Besok ikut gua ke Polda. Ngapain? Perpanjang STNK. Ayo berangkat. Keluarin semua kemampuan Abang. Iya. Ayo. Iya. Ayo dorong. Bang! Bang! Ya, naik dulu, ya naik dulu. Bang! Abang! Ya bener, Abang. Bang! Ini rumah orang kaya. Kok tahu? Itu sampahnya koper. Ya kan? Berarti sampahnya nih. Iya ya, udah di sini posisi gini gimana? Gak mungkin pasti orang buang sampah. Oh, saya paham kalau begitu. Paham, bisa. Itu semua. Si kecil lo kurang ajar lo. Nah, Koper-koper gue kemana? lu kenal sama bapak? Emangnya bapak siapa sih? Itu, masa nggak kenal? Bapak apaan? Bapak berikut ini. Koper gue mana? Itu pak. Itu. Hah? Dah bukan Itu bukan sampah. Itu bukan sampah itu. Ini kalau yang ini mah dibuang boleh ini. Ini mah dibuang juga. Ini gua. Kagak, Bang. Ini? Gila, kagak. Bukan kita. Ah, lu pasti naik. Gila, kita lagi dorong. Berat banget. Reksa dong. Gimana sih lu? Bang, kembes. Bocor. Wah, bocor, Bang. Wah, berarti kalah tuh puasanya. Bocor. Ya udah. Pegang lu, tahan. Tahan lu. Ah. Di situ jongkok. Yuk. Bang, apaan aneh, Bang? Ya, itu tiup ban. Emang ini balon? Main tiup-tiup aja. Ini gede, Bang. Lah ini kita tidak bisa bergerak ini. Stabilitas persampahan akan rusak kalau kita tidak bekerja. Gimana urusannya? Ditiup. Tiup-tiup lagi. Ya harus periksa dulu dong. Masa ditiup? Wah, anaknya Pak Ujang lo tiup gede banget. Ini. Orang sedot lo tiup. Selain. Aduh. Udah. Mbak, kunci roda ambil. Hah? Kunci roda. Kunci roda. Emang kita bawa mobil. Kelihatannya aja nih gerobak nih. Padahal. Ya gerobak. Terus kenapa minta kunci roda? Susah banget. Bilang apa Pak RW? Ngapa? Ganti ke yang ada mesinnya. Yang ada mesin. Kerja udah puluhan tahun. Bocor Masih sih. aja. Bocor, bocor. Iya. No, kayaknya nih. Hah? Tuh. Belah sono no, ada pakunya. Pakunya di mana? No, no. Wah, Nih. ini sudah mulai orang banyak menebar paku. Iya Ini nih, yang Pak. suka di jalanan. Ini modus nih. Iya. Padahal Kemarin aja saya nih lagi diem nih, orangnya pura-puranya saya tahu. Udah agak jadi banci. Mau kemana? apa gitu? Terus abang gimana? Kali naruh paku tuh. Oh, alasan nih. Iya. Padahal Gitu. mau Terus katanya, manis deh, manis deh. Abang begitu. Abang diem aja. Iya. Lah ngapa nggak kabur sih? Lah nggak tahu. Mas Iya. jalan waktu itu pakai motor. Iya. Set. Ngebut tuh. Set. Motornya mundur lagi. Lah kan kok bisa? Anehnya ketinggalan. Oh, Sekarang modusnya.